Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ нысан кӕнынц Уӕрӕсейы бон 1990 азы 12 июны фидар ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы суверенитет. Ног паддзахадӕн фидар ӕрцыдысты Конституци, герб, паддзахадон тырыса ӕмӕ гимн. Традицимӕ гӕсгӕ ацы зӕрдылдарӕн бон уӕрӕхӕй нысан кӕнынц ӕнӕхъӕн бӕстӕ. Нысанӕй кӕнӕм мах дӕр Хуссар Ирыстоны, куыд нӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕнгомдзинады символ, афтӕ. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ нысан кӕнынц сӕ бӕстӕйы паддзахадон бӕрӕгбон Уӕрӕсейы бон. Уый цытӕн уагъд цӕуынц алыхуызон политикон ӕмӕ культурон мадзӕлттӕ. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнынц мифарасада 90 цыппӕрӕм азӕй фӕстӕмӕ. Нысан ӕй кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн сӕ фылдӕр сты Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ. Хуссар Ирыстон йӕ фидӕн уыны Уӕрӕсеимӕ, кӕцыйы ӕххуысмӕ фарсмӕ лӕудын карӕм ӕппынӕдзухӕй. Ацы кадджын боны цытӕн Уӕрӕсейы минӕварады уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон мадзал. Уырдӕм хуынд ӕрцыдысты президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Бекъойты Геннади, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Сегодня праздник, День России. Наверное, Родина человека самая любимая, самое близкое, что есть на свете. Потому что у нашей Родины очень большая и славная история, славные традиции, культура, достижения. Родина – это там, где человек родился, живет, учится, работает, где все его родное. И на протяжении многих веков мы и наши предшественники двигались вперед, создавали эту большую необъятную страну. И я считаю, что глядя на нашу большую Россию, гости должны радоваться, удивляться. Мы, как граждане, должны на нее гордиться, а враги бояться и уважать. Это, считаю, что самое главное достояние. И в сегодняшний день, День России, я хочу поздравить всех вас, потому что народ России и народ Южной Осетии – это большой народ. Президент Бибылты Анатоли йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмахастытӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр кӕндзысты ӕнгомдӕр ӕмӕ раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Республика Южная Осетия никогда не дистанцировала себя от России. Без сомнения, праздник День России является праздником всех граждан Российской Федерации. И, конечно, праздник, который мы отмечаем, он для нас, для Южной Осетии, для народа Южной Осетии является тоже личным у каждого праздником и праздником государственных. По праву считается государственным праздником. И сегодня, конечно же, я всех нас, россиян, поздравляю с нашим праздником. Желаю, чтобы наша большая Родина, Российская Федерация, была сильной, мощной, процветающей республикой, государством, и чтобы мы отстаивали те интересы и те ценности, которые объединяют многонациональный, многоконфессиональный состав Российской Федерации. Без сомнения, каждый из нас гордится, гордится этим праздником, и я уверен, что и в дальнейшем каждый из нас все будет делать, для, где бы гражданин Российской Федерации не проживал, каждый будет делать все для того, чтобы наша Родина была сильной, мощной державой. С праздником! Уттаты Алена, Гӕззаты Елена, Цоциты Марианна, информацион рауагъд абон. Автопробег райдыдта Кады аллеяйӕ. Нысаниуӕгджын бонты ахӕм акцитӕ уадзын ссис хорз традици. Абон Уӕрӕсейы боны цытӕн автопробегы хайадисджытӕ Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы тырысатӕ фӕйлаугӕ ӕрзылдысты нӕ горӕты централон уынгтӕ ӕмӕ микрорайонтыл. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕрӕсейы боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд автопробег, сорганизаци йӕ кодтой фӕсивӕдон организаци Иугонд Алани Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварад ӕмӕ Россотрудничествойы ӕххуысӕй. Поздравляю всех жителей Южной Осетии с большим, с нашим общим, единым, скажем так, праздником Днем России. Относительно мероприятий, которых Россотрудничество провело комплекс мероприятий, автопробег проводится совместно с республиканской молодежной организацией «Единая Алания». Председатель организации, руководитель организации Михаил Кочиев обратился к нам в Россотрудничество, и мы, конечно же, его поддержали. Мы поддержали его немножко и материально, мы вместе разработали план пробега, мы разработали, что ребята, молодежь будет ехать там, рассказывать, показывать людям. Вот, то есть это наше совместное мероприятие, оно у нас традиционное. Мы его проводим с 2019 года, то есть на время моей работы уже третий раз. Автопробег райдыдта мемориалон комплекс Ӕнусон арты цурӕй ӕмӕ йӕ хайадисджытӕ ардыгӕй сӕ фӕндаг акодтой нӕ горӕты сӕйраг уынгтӕ ӕмӕ микрорайонтыл. Зӕгъын хъӕуы дӕр, ӕмӕ ацы хорз хъӕппӕрис ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл уагъд кӕй цӕуы нӕ республикӕ. Автопробегы хайадисджытӕ немӕ ныхасгӕнгӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ нын Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтимӕ ацы бӕрӕгбон у иумиаг ӕмӕ нысан кӕнӕм райзӕрдӕ. Мадзалы хайад райстой нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Очень важно, что молодежь понимает важность действительно наших государственных праздников. А сегодня День России в Южной Осетии является государственным праздником. И очень приятно, что действительно молодежь в это втягивается. Я хочу всем сказать спасибо участникам автопробега. И вот такие моменты действительно человек гордится, что есть у нас такая молодежь, молодежь понимающая, знающая значимость. И дай бог, чтобы вот этот пробег, как он стал традиционным, ежегодным, так и продолжал свое дело. И чтобы мы каждый год видели вот эту красоту, поддержку, радость. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Цхуырбаты Вера, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта Российы Федерацийы президент Владимир Путинӕн национ бӕрӕгбон Уӕрӕсейы боны цытӕн. Цытджын Владимир Владимиры фырт, нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ мӕхи номӕй арфӕ кӕнын дӕуӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмӕн Уӕрӕсейы боны цытӕн. Ацы зынгӕ бон мӕ зӕрдӕ зӕгъы дӕуӕн ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕмӕн фидар ӕнӕниздзинад, хорздзинӕдтӕ, сабырад ӕмӕ фӕрныгад, дзырдӕуы арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Юридикон ӕмӕ физикон гоймӕгтӕ исадон бартӕ хъахъхъӕнын ацы ӕмӕ ӕндӕр хӕстӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон исады комитет нӕ бӕстӕйы архайӕг законы фӕлгӕтты. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Паддзахадон исады комитет йӕ компетенцийы фӕлгӕтты ӕххӕст кӕны паддзахадон исады хицауы хӕстӕ, раразмӕ кӕны паддзахады цымыдистӕ ӕмӕ хъахъхъӕны исадон бартӕ юридикон ӕмӕ физикон гоймӕгты раз. Государственное имущество относится, в принципе, все имущество, это имущество организации, имущество государственных унитарных предприятий, это все государственное имущество. То есть и за организациями, и за унитарными предприятиями мы закрепляем какое-то имущество. Если это приобретается вновь приобретенное имущество, то они все равно представляют нам, что это вновь приобретенное имущество, и, естественно, мы это все вносим в реестр государственной собственности. Паддзахадон исады реестр арӕзт ӕрцӕуы хицауады уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, ома ӕппӕт организацитӕ, кӕцытӕн ис паддзахадон исад, алы аз дӕр бавдисынц зонӕнтӕ, кӕцытӕ ӕппӕт исад дӕр ӕвдыст ӕрцӕуы ӕргомӕй. Паддзахадон исады реестры сты бӕстыхӕйттӕ, зӕххытӕ, паддзахадон куыстуӕттӕ. Ахӕм реестр арӕзт ӕрцыд 2012 азы, фӕлӕ йӕм бӕлвырддӕр информаци бахастой 2012 азы. На сегодняшний день мы продолжаем наполнять реестр государственной собственности. То есть каждый год это продолжается у нас работа, находятся какие-то объекты, которые не были зарегистрированы, которые администрации районов и города по каким-то причинам не внесли соответствующие документы. Каждый год находится какое-то бесхозяйное имущество, которое мы, соответственно, уже с помощью кадастровой службы оформляем все это и вносим в реестр государственной собственности и, соответственно, потом передаем уже правообладателям, то есть своими распоряжениями закрепляем их за администрацией. Паддзахадон исады комитет бафыссы бадзырдтӕ, сфидар кӕны исадон ӕмӕ сӕрмагонд бартӕ, бӕрндзинад хӕссы тӕрхондоны хъастгӕнӕг ӕмӕ дзуапдӕттӕг уӕвыны фӕдыл архайгӕ законадмӕ гӕсгӕ хыгъдтӕ бакӕны банкты, ӕххӕст кӕны алыварсонӕй дӕр йӕ дӕлбар чи ис, уыцы исадӕй пайда кӕныны ӕмӕ йын хицау уӕвыны бартӕ. Хуссар Ирыстон архайӕг законадмӕ гӕсгӕ уавӕртӕ ӕмӕ фӕткы фӕлгӕтты. Базырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. Нӕ республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой комплексон ӕмбуархӕстӕй. Ерысты хайадисджытӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ тохтӕ иууылдӕр уыдысты цымыдисон. Сӕ архайдӕн сын аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕрӕсейы боны цытӕн спорты галуан Олимп-ы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ комплексон ӕмбуархӕстӕй нӕ республикӕйы тыхон структурӕты кусджыты хсӕн. Уыдон нымӕцы уыдысты милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ, ӕнӕведомствӕйон хъахъхъӕнынад ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады минӕвӕрттӕ. Турнир уагъд ӕрцыд ахӕм девизимӕ «Спецназ мира против террора и наркоугрозы». Ерыстӕм хуынд ӕрцыд президент Бибылты Анатолий дӕр ӕмӕ арфӕ ракодта ерысты хайадисджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Пусть победит сильнейший. Значит, ковер ӕви тыххӕй у, цӕмӕй уӕнгомдзинад, кӕрӕдзин бӕрндзинад, значит, соревнованийтӕ кӕйдӕр нӕ хъӕуы, томӕхтыл нӕ ма хизой, фӕлӕ уӕзданӕй, ӕгъдауӕй, кадӕй ӕмӕ радӕй хъуымасӕуй нӕ Ирыстон. Сауын зӕгъӕд ӕмӕ рамбулӕд, тыхджындӕр чи у, фӕлӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын ӕмӕ ӕрмӕст ацы ерысты хайад кӕй исут, уый уый нысан кӕны, ӕмӕ уӕхӕдӕг уӕхиуыл тых кӕнут, ӕмӕ мысы хъару, сы ныфс ис, ис, цӕмӕй рахизат ӕмӕ фенын кӕнат, шы зонут, сӕмӕ сӕттӕ кодтат ӕви. Ӕнтысыды фӕндиӕгтӕ ерысты хайадисджытӕн загъта нӕ республикӕйы комплексон ӕмбуарӕйхӕсты федерацийы президент Тереты Сослан дӕр. Турнир «Спецназ мира против террора и наркоугрозы» цыд фондз сахаты. Ацы рӕстӕгмӕ йӕ хайадисджытӕ кӕрӕдзимӕ фӕлвӕрдтой сӕ тыхтӕ. Рингыл лӕвӕрд цыд фӕйнӕ дыууӕ минуты ӕртӕ раундӕн дӕр. Турнир уагъд цӕуы 2010 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ дзы хайад райсынц тыхон структурӕты службӕгӕнджытӕ. Хорз алыварсон спортивон цӕттӕдзинад хайадисджытӕн фадат радта сӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахизӕн. Ӕмӕ кӕд се ппӕт дӕр хорз цӕттӕ уыдысты, уӕддӕр хъазт хъазт у ӕмӕ фӕуӕлахиз сты тыхджындӕртӕ. Турниры хӕцыдысты астуӕзы категори. Тохтӕ иуылдӕр уыдысты цымыдисон, уымӕ гӕсгӕ спорты галуанмӕ ӕрбацыд бирӕ спортуарзджытӕ. Турниры кӕрон уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Хъахъхъӕнынады министрады кусджытӕй дыккаг бынат бацахста Къӕбулты Константин, ӕртыккаг бынат та адих кодтой Цхуырбаты Вадим, Тассойты Ренат ӕмӕ Дыгъуызты Артур. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕй ерысты фыццаг бынатыл ацыдысты Сагкаты Аслан, Тереты Азӕмӕт, Дзабиты Шамил, Хуыбиаты Марат, Къадзты Михаил ӕмӕ Дзабиты Артем. Дыккаг бынат бацахста Ӕлборты Давид ӕмӕ ӕртыккаг та Тереты Аслан ӕмӕ Бекойты Олег. Паддзахадон хъахъхъӕнӕны службӕйы фыццаг бынат адих кодтой Лолоты Артур ӕмӕ Бестауты Азӕмӕт, дыккаг бынат та Хаситы Зелим, Тереты Батрадз ӕмӕ Быценты Дмитрий, ӕртыккаг бынат та бацахста Пухаты Георгий ӕмӕ Ӕлборты Валерий. Что хочу отметить по сегодняшнему турниру, значит, ребята, которые вышли в финал, были готовы очень хорошо. Чего стоит только бой чемпиона мира по всестилевому карате за 2019 год Лолоева Артура. Очень хороший бой. Был есть Джабиев Руслан, тоже очень упорный, настойчивый бой. Благодарю президента Республики Южная Осетия, который со своего фонда смог нам оказать помощь, и мы смогли провести такой хороший турнир. И помощников членов Федерации комплексного единоборства это Лолоев Александр, Дула Пухаев, Георгий Кукоев Вадим. Они и судьями были, и рефери были, они помогали в организации момента. Турниры хайадисджытӕ дӕр радон хатт сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы цасты баззайджытӕ дӕр, фӕлӕ алы ерысты дӕр афтӕ вӕййы, сӕйраг у ӕмӕ дзы хайад чи райста, уыдон кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй сты нӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ уымӕн равзӕрстой тыхон структурӕты службӕ кӕныны куыст дӕр. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Кокойты Александр, Къусраты Тамерлан, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕв 11 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕв 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.